Se pou manye apelo ki idre la tera lokaswe Afrika Borwa apon mwotswe di nye fem. Ki idre la nanan wala mwome so. Yo mbeleche tion kore mwotropo nye ma fikeng, wakole tion ma fikeng, wote nan skolo ma fikeng, wote le mwa fikeng, wote le wakone ti tatamole pateng la me tsameko, e nale me tsameko zanan salofan se feta le some, ke ma le edi ntwatse maboletsa go bakasekgeletsa le fa tshidifeta masoma ma mabedi ke dala ma kholakha nga feta le kgolo ya ke a dirileng ka jaalo ke mometsame ko eng ke tibile thata me mole fatela mino makhona ke dirile go tlolalana le ditlopa dile malwa e tse motho kare di fatlogetse fa pele game ke tsa gore ke morolong e ke na le tshi ke ntshi thata go botswana e melolo a ni kgaogantse ba rolong malobanyana fela faka khwetii ka ngwa ga 65 me re na re ntse ratse le ba kwa ra khuna kwa pitsane kwa lobatse kwa ga borone ke na le bontsala ke borra mogolo borra ngwane tshika etshutotena metsi bo golo sogolo gone ka kwa Botswana me ke itsa ja ka motswana e ke se msa le lemelela etshuki pela ka lone thata kgolong tsi batho ba ne ba kile go nala na le nako go no go na mmino wa setswana batho ba tsa gore mmino wa borankana ke one fela o gona o fitlhelwa fela kwa botswana ka kabe ke bala kere go na le ditlhopha di le dintsi tse di fatlhogang tsa setswana ga di le tharo di le nne tse di fetileng kabe ke le le di lelediwa go ameletlong ya mmino kwa botswana ngwa taletswe ke sentse ke le elebogela thata le ga jana go nne ke yone e ne a kgona go fatlhosa gore ga se fela mmino wa setso o leng teng kwa botswana e faoka le Bella se tlhopa setsa Culture SP. Papang fa gara ga Mino o ke o fithetseng wa Culture SP le Mino wa di tlhopatseleng gore di opela di tlhopatseng mo di opela Mino o ke o tsa jang ka Mino wa setso, Mino wa kwa koming, Mino wa konaeng. Me Culture SP yo opela Mino o fa ga o fi le rona. Mo rethetho wa one o farologana thata thata le dilo di le malwa tsei motho o ka batlang go gudula mo minong. Albumo ya kulenyana ke e utlile gangwe fela ka be ke khona go o ka itse gore fa go na le albam fa o ka lebelela albam e le dipina tsotlhe tse di mo go yone di na le molaetsa o farologaneng le moretheto o o farologaneng le ditlhopha di le mmalwa mme kabe ke lemoga gore mmino wa setswana o gone mme ga gona sepe sa se karekisangpuo ya setswana go feta mmino kgolo e ntsi mo go bone fa ke tla go bolelela gore ke kopane le bone go agakgamatsa gore ke kopane le bone mo mosong um ne ka nna ura ya botlhano mo mosong fa ke ne ke amogela dvd cd ya bone ya ntlha bosi go morago ga meletlo ya dibomo mme ka ke ne ke le moleetong go tswa kwa ga borone go tlamafikeng ka kgona go reetsa ba meo ke le mo tseleng ke tla kwano ke le nosi phakela tlhogo e santse e fodile ya re ke tsena fela ka simolola ka go eletsa mme tsibogo e ne ya nna gone mo aforika borweng e ne a nna gore ba simolola go utlwa motho ka dirisepo a lereole sengwe gore breath of fresh air e e neng e tlisiwa ke mmino wa bone mme ya re go tloga foo kabe ke ba bolelela ke ba reya kere ke fa lo tsene lo tsene jaanong moafrika borwa fa mo aforika borwaa le buletse dipelo ya ba seka ba ntshwa bisa ka albamo ya khudu gonne kulenyane le fa ke dumela gore ga ba ye fa tšhonoe kalo fela bane ba itlhagenedisa ka kulenyane mme kulenyane ya be e tshotse seemo e se isitse kwa godimo yanongse ke se etang ke se belaela keeta ke belaela gore ka e ka mokgwa o khudu e kgonneng go nna botoka go feta kulenyane ke ipotsa goreaga ba ikgama gore a batla kgona go ka nna le nngwe e ka fetang khudu ka monate mme ke anon ke kgwetlho e bone ba e iphileng ke tsaya gore ba tla tshwanewa ke gore kgapetsa-kgapetsa ba itse gore ba tshwanetse golago iphitlhelela ba ikgwetlhile go feta jaaka ba tshwanetse selo se se nosi se se teng ke gore fa motho yantsha albamo a ba ye fa title track fela jaaka kulenyane kulenyane e nna yone pina ya bobedi nna khudu khudu e nna yone pina tse dingwe tse tsotlhe tse di tla le ka go ja mo titokgeng ya pina gonne moopedi kanosi a ratile go ka rekisa albamo ya gagwe ka pina e e rileng mme ke tsay gore khudu e fitlheletse sele boseo sa gore ebele yone pina moo umoseeding e e mothokareng ke yone go identifielang gore o reditse culterspear ke tla go bolelela gore go na le mo mminong albamo ya go ya ntlha motswana a re rubo jwa ntlha moloi fa o tlhabilwe ke lerumo la ntlha marumo a mangwe go ra go tlhabea go nna bonolo ya no se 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 pulenyane ile nya se dira mo barating ba mmino ke tsaya gore mw go tloga jaanong mo le lenngwe fa ba ka ntsha pina ile le nngwe fela e, e bogale tse dingwe tsa nna tse di fa le ina la bonela culture speare la gegile ga le ka la tlhola le tlhatlhamologa jana mongwe le mongwe o solo fela gore fa go leng culture speare go tshwanetse gabo go le jaana fela ka maina adi opedi le mmalwa o ka bua ka bo michael jackson o ka bua ka bo lonel rich batho ba itse gore fa motho a go tlhabile la the first cut is the depes ka bua seng ba tle ba riyalo motswana re rumo jang ja fa le go tlhabile lefeditse ka boena go fitlhela ga jaana tota ebile fa batho ba utlwa culture spear ba yananya le leina la me mme ke itumelela gore leina la me ga e le isiwa tlase ke itumelela tshweetso e sa leng kae tsa e ne e le kgwedi ya sedimonthole fa ke sa fose um e tlhola malatsi a le matlhano dingwaga di le tharo tse di fetileng gore go tloga ka nako eo ke ne ka tsay tshweetso ya gore e albamo ke ya go e dira gold mme ke belaela e fetile seebo seo ebile ba ga jaana aforika borwa yotlhe e itse culture spear